Pada negara Uni Soviet, ya. Beutôi, awaknyan jitawök kemerdekaan rot parlemen. Ya kan? Rot parlemen. Nyang pertama nyan soe, Ansari cit, beutôi? Ya, ya, watée nyan posisi Ansari mantong mewakili di PBB. Iya. Bukan jinoe mantong Ansari awai, jinoe kan beda bacut. Antara Kosovo ngon geutanyoe beda bacut. Beda. Cuman ureuëng geutanyoe uroe nyoe hana kon lé peukara Aceh merdeka uroe nyoe, ka peukara Aceh Indonesia. Meunyoe peukara Aceh merdeka, jinoe meunyoe uroe jih Aceh merdeka, nyang tatheun, nyang tamuprang, nyang tapeugét, nyang tareuncanakan, nyang tapeujuang Aceh merdeka. Meunyoe jinoe geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyoe kon lé Aceh merdeka, Aceh Indonesia di bawah NKRI. Ya, jadi meunyoe tapeugah peukara Aceh merdeka, hanjeuet lé ka idrop, sabab peue? Geutanyoe ka tayue drop droe teuh. Karena geutanyoe ka talok keunan lam ubé nyan. Jadi meunyoe tapeugah keunoe, teutap hai weng cit keunoe. Karena peue? Ka mangat rot déh. Ka mangat bak taéh, ka mangat bak tajak. Ureuëng nyan, teutapi rakyat geutanyoe ho siuroe, ho hana meuho jak lé. Hai patéh treun u kota, u gampông-gampông, mandum-mandum. Jinoe jangankan masyarakat biasa, ureuëng meukat mantong di Aceh, kureueng lagot. Keujeuet maka jih ureuëng-ureuëng geutanyoe Aceh, jeuet that jak meukat keudeh u Jawa, keudeh, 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 rupa peue keuh, imeukat di Aceh, han lagot. Karena peue? Modal ipeuduek 3 boh M, lagot siuroe 3 juta, keupeue man? Beutôi, beutôi, beutôi. Lé mantong na buka keudè Jakarta, bang. Ya, satu sisi memang lagée nyan kondisi di Aceh uroe nyoe, tapi ketika memang kondisi memang ka lagée nyoe, yang patut tapersalahkan, saya rasa bukan pemerintah Indonesia uroe nyoe, tapi pemerintah Aceh sendiri meunyoe lôn kalon. Karena peue tupoksi pejabat-pejabat di Aceh inoe, ku kalon dalam hal pengelolaan keuangan daerah yang na, yang dibi lé pusat kurang efektif. Lôn kalon lagée nyan. Nyang keu uroe nyan ilôn, lôn uroe nyan Irwandi Yusuf. Óh lheueh nyan, peue nan geukheun, Bang Nadar, óh lheueh nyan, Mualem jak keunoe Malaysia duek ngon lôn inoe. Jadi reuncana awak kamoe neuk peugét berarti 10 boh PT Proton. Proton merek Malaysia. Jadi Proton nyoe nyang imat lé aneuk Mahathir. Masa nyan jih ketua MB Kedah. MB Kedah. Berarti ineuk peugét kilang Proton di Aceh. 10 boh kilang. Berarti dalam saboh kilang 6.000 droe peureulée ureuëng. 2.000 droe saboh shift, 2.000 droe saboh shift, beumakna siuroe lhée boh shift, 6.000 droe peureulée ureuëng dalam perusahaan saboh-saboh kilang. Beumakna meunyoe 6.000 droe saboh kilang, berarti meunyoe 10 boh kilang padub ribée droe? 600.000 droe masyarakat na keureuja. Watée peugét peumohonan masa nyan, Irwandi ka lheueh iteken. Óh lheueh nyan, peue nan geukheun, Panglima ka lheueh iteken nyang bahwa siap awak kamoe meuteurimong, siap awak kamoe meudukung, siap awak kamoe menjaga. Jadi watée tayue teken bak, peue nan kheun, bak peurintah, bak pemerintah pusat, hai teken, hai bi. Ban ka hai bi lé pemerintah pusat, otomatis pabrik nyoe han itiek saham keudeh. Ya, ban. Inoe, Masri. Han bi. Óh lheueh nyan lom, ka han bi. Ban han bi, awak kamoe uroe nyan meuduek lom. Peureuté Teungku Baka, Bawang Baka nyang di Banda Aceh. Igat nyan tumboh geuekspor, eungkot nyan tumboh u Jepang keudeh. Jadi, ineuk peugét masa nyan 10 boh nanggroe awak kamoe neuk edarkan, berarti eungkot plôk perikanan. Ubé na jeuneh eungkot plôk, watée awak kamoe neuk edar 10 boh nanggroe. Teumasok Thailand, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei Darussalam, Malaysia, jadi 10 boh nanggroe awak kamoe neuk edarkan. Han ibi cit lé Indonesia, ipeugah na eungkot plôk droe teumpat Medan, keupeue tapeugah eungkot plôk barô di Aceh. Nyan melanggar puan menurut pandangan droe Bang Masri ngon MoU nyan, dalam buku MoU nyan melanggar puan. Meunyoe teuntang itu, baca itu, Aceh hana maju, hana maju Aceh. Karena apa? Meunyoe maju Aceh, tak? Meunyoe maju Aceh, meunyoe maju Aceh, meunyoe maju Aceh. Tok mic lé Kariwali, Kariwali, tok mic lé Kariwali. Kariwali, tok mic lé Kariwali. Meunyoe maju Aceh, otomatis ureuëng Aceh nyoe seunang, ureuëng Aceh nyoe carông, ék geusikula aneuk, ék geujok beuet aneuk. Ah, ban kan? Ka carông. Oh ban ka carông ureuëng Aceh. Ka na sikula, ka na neubeuet enteuk takot enteuk igom Indonesia. Ya, jadi uroe nyoe pakon han ék igom Indonesia? Karena ureuëng Aceh bangai. Sikula, jak sikula han jeuet keu guru. Jak beuet han jeuet keu teungku. Ya, meunan. Le lagée meunan. Ha. Nyoe seutahu lôn, Bang Basri, jeubang Abi juga. Abi na geuteupeue, na perjanjian, na saboh kata-kata jeuet beuhe, pabrik-pabrik luwa peugét saham di Aceh nyan jeuet sebenar jih. Tanpa Han jeuet, han jeuet. Nyan na dalam perjanjian seutahu lôn. Na beutôi Abi na, ya ci peurang dah Abi. Seutahu lôn na kubaca-baca bak buku nyan. Jinoe meunoe, lôn meunoe masalah jih. Perjanjian nyan, le nyang meuuntông meunyoe takira nyoe, nyoe takira dalam Indonesia kan, termasuk 70 itu pembagian hasil. Jadi pembagian hasilnya sebetulnya meunyoe taikot lagée droeneuh kheun pakriban dalam perjanjian nyan, nyan ulak ureuëng Aceh keupajoh kan. Di Aceh nyan, tagaji ureuëng Aceh 70-30, nyan bai peugah 70-30 pakriban ilée. Nyan lagée sistem negara federal, contoh jih lagée bak Lôn Duek inoe. Ubena hasil nyang na hinoe dikira hinoe bak Lôn Duek, bak state Lôn Duek. Ubena hasil laôt, darat dan segala macam minyeuk hana kon Jawa nyang kira, di Aceh dikira. Nyan lagée Medco. Medco dalam sibuleuen, dalam sibuleuen 18 bilion. Sibuleuen, Medco 18 bilion. Jadi kan cukup jai péng. Nyan bilion. Geutanyoe tingkat 66 miliar nyang dicok dari mana? Ka tameudawa. Tetapi Medco nyan dalam sibuleuen ipeuteubiet hase nyan 80, peue kheun, 80 bilion. Nyan sibuleuen 80 bilion. Teuma meunyoe saboh Medco nyan mantong ék digaji seluruh Aceh. Teuma meunyoe nyang laén-laén nyan hase sawit, hase nyoe na teumpat merah. Nah, nyang keujeuet lôn peugah meunyoe dicok lagée bak MoU, payah dipeugét kantô nyan inan dikira hase bumoe Aceh, hase dan segala macam. Kumpol mandum-mandum, cok 30% jok u Jawa, 70% tinggai inan di Aceh. Sampoe jinoe watée diperiksa, watée masa Irwandi, masa Toto, dan soe nyang duek, padub hase Aceh nyang na inoe bak asam merah, bak nyoe, bak jih dan segala macam, bak minyeuk dan segala macam, hai teumah di Jawa. Hai bi sampai. Peujeuet meunyoe ibi nyan, oh ma. Nyoe dub ijok peuthon u Aceh, óh lheueh nyan Aceh nyoe ban dicok hase bumoe nyoe ban. Seutahu lôn, Abi, seutahu lôn, Medco nyan, seutahu lôn, Medco nyan siteungoh uroe 18 miliar, Abi. Siteungoh uroe nyan. 18 miliar nyan. Kali teuton. Kan nyan per buleuen. Siteungoh uroe nyan. Ah, bang. Jadi nyan, ya, ya. Ah, nyan Medco nyan, Medco nyan, nyan dipeureulah. Medco. Ya, jadi, hal nyan pipa iho Beulawan ni tadi. Ideh dicok minyeuk. Beulawan ideh idong kapai, hana idong kapai nan dipeureulah di lhok lé. Jadi, meunyoe takira dari MoU jih meunyoe jibi, ya, oleh nyan na dalam undang-undang mandum keputusan pusat harus disahkan, diakui oleh keputusan majelis di Peureulak, di DPR Aceh. Hamba. Sedangkan geupeugah di Teungku Basri tanyoe untuk taneuk peugét perusahaan nyan mantong payah tajak teken keudeh u Jawa lom keudeh, hana teken Jawa, hana. Padahai kon seubalek jih bak perjanjian nyan, ci baca. Seubalek jih. Betul, betul, ya. Keputusan pusat berkaitan dengan Aceh harus melalui Departemen Aceh. Beutôi nyan, Abi, hana lôn teumeungeut. Jadi masa nyan Irwandi, ilan, pernah keu ék keudua kali, 2019 masa nyan. Kan kah, zaman keunoe Malaysia. Jadi nyan na roh lôn-lôn dalam. Ah, rencana lôn kan, pernah keu keuneuk mat saboh PT nan di Aceh Utara. Berarti ateueh jih. Jadi dudoe watée ikheun lé Mahathir, ikheun lé aneuk Mahathir, Mukhlis Mahathir, ikheun. Jadi nyoe awak kah ka siap mandum, lôn pih ka siap. Cuman cit ka lakée idin siat keudeh u Jakarta, Apabila iteken lé presiden, singoh aju tapeugah keureuja. Watèe keudeh hai bi. Hai bi, hai bi aju. Nyang keujeuet dalam perjanjian jih terbalek. Bang Basri, dalam beda bi nyan Bang Basri, aneuk Mahdi nyang Menteri Besar Kedah awai, ya? Beutôi, beutôi. Mukris, ah? Beutôi, beutôi. Sabab meunyoe jeuneh Proton atra jih. Oh, ya. Nyan kan, Proton atra jih. Oleh nyan, peue nan geukheun, meunyoe Petronas ka atra jih, ya. Petron atra jih. Meunyoe Petronas atra gob. Nyang atra jih Petron ngon Putra Taputeuk ngon Proton. Proton. Atra jih. Inoe Menteri Besar Kedah soe dah, Sanusi Matno, kon lé jih. Nyang keu nyan lôn kuteupue hanjeuet. Nyang keu nyan kuteupue hanjeuet. Oh, lagèe nyoe reuh. Oleh nyan, perjanjian MoU Helsinki 70-30 nyan bèk salah droeneuh. 70 nyan keu geutanyoe bansa Aceh. Oleh nyan 30 nyoe kon kirém keudeh u Jawa muboh-muboh kon. Sabab awaknyan na ikeubah ideh di Aceh, teuntra 18.500 non organik. Polisi na ikeubah ideh di Aceh, peugawai neugri 16.500. Beumakna 16.500 campu ngon 18.500. Péng 30% nyan ibayeue awaknyan, ibayeue gaji peugawai-peugawai droe ideh. Nyang leubeh barô kirém Indonesia. Jadi nyang 70 nyoe, nyoe keu ureueng geutanyoe Aceh. Jinoe ka kon lagèe nyan. Péng 30 ijok keu geutanyoe, keu awaknyan mandum. Bayeue keu teuntra, bayeue keu peuleusi, peugöt jalan, keu teungku imum nyoe jih, sapeue han lé. Sabab peue? Péng dit meudawa lé. Beutôi lagèe Basri peugah beutôi, hana salah keudari, ha. Beutôi ada keudari. Jinoe kan, kebutuhan pemerintah. Jadi kebutuhan pemerintah nyan lagèe pertahanan nyan kan, polisi tentera nyan kan pertahanan. Jadi nyan urusan awaknyan, tanyoe tajok aju 30 nyan dikarenakan awaknyan ijok gaji kon bak pemerintahan Aceh. Kon, beutôi. Bak pemerintah. Ijok gaji bak pemerintahan pusat jih. Jadi tajok aju 30% nyan keu pusat. Jadi di awaknyan dibayeue teuh gaji tentera nyang na di Aceh, gaji polisi, sabab nyan dalam penduduk pertahanan bak perjanjian, urusan pemerintahan pusat. Jadi hana urusan ngon geutanyoe, watèe lakèe bak pemerintahan pusat, bak pemerintahan daerah, dikheun aju, iroe keuh pertahanan hana dalam kamoe, hana hak kamoe pertahanan bak Indonesia, kacok gaji bak Indonesia, 30% jok, muboh keu awaknyan. Beutôi. Ya, beutôi jih bak 30% nyan, meunan lah. Bak, nyan ho padub keu ineuk gaji polisi dan tentera nyan urusan Indonesia. Sabab pertahanan. Abi? Beutôi, beutôi. Ya. Baik lé, bacut. Tanyoe, Bang Basri kan, bacut. Lagèe tanyoe ka salah peumawah leumo nyoe. Maksud jih salah peumawah leumo kan, lam saboh leumo inong, tanyoe dibi ulèe keu geutanyoe, dijok punggong, dicok punggong keu awaknyan. Jadi watèe meuaneuk, aneuk leumo keu awaknyan, awaknyan sabe-sabe. Kan tanyoe perjanjian bunoe, teuma jinoe. Iya, ya beutôi, lagèe tanyoe peumawah leumo cit. Hana itepati, nyan bak MoU nyan kan, bak MoU nyan hana ijak lagèe nyoe, Abi. Abi, ureueng tanyoe peujeuet teuma han geumeungakui bahwa saji ureueng tanyoe harôh tapeujuang ngon partai, sinan bagak peungeut masyarakat lom. Keu nyan, nyan kan. Nyan 30 nyan, jadi kan 70-30. Jadi 70 nyan keu geutanyoe bansa Aceh, hak Bumiputera ikheun. Peue taneuk peugöt jalan, peue taneuk peugöt rumoh ureueng, peue taneuk jok mandum keu masyarakat, péng nyan teupulang bak tanyoe bak 70 nyoe. 30 nyoe kirém keudeh pusat, geutanyoe nyang jok, kon awaknyan nyang bi, bèk salah. Geutanyoe nyang jok keudeh 30. Jadi nyang 30 nyan teuk awaknyan padub igaji personil droe inoe, kaki tangan droe pemerintahan Indonesia nyang na di Aceh, nyang ka lheueh dalam perjanjian. 18.500 tentera, 16.500 berarti polisi tumbuh pegawai negeri. Nanti gaji lé awaknyan. Ya, ban. Hana urusan ngon geutanyoe awaknyan. Awaknyan cok gaji bak pemerintah, tapi uroe nyoe ka kon lagèe nyan. Mandum harab inan bak dana otsus geutanyoe. Dana otsus geutanyoe pih hana meutateuduh pih. Nyang keu nyan lôn peugah bunoe awai dalam perjanjian nyan, teuntu cit cara jih kiban cit kanto untuk perkiraan. Padub itamong péng, padub iteumé péng nyan pusat harôh na di Aceh, bék di Jakarta idéh. Padub boh, padub perusahaan sawit nyang na bak tanyoe nyan. Sawit, getah, laôt dan segala macam, minyeuk, hasil-hasil bumoe Aceh nyan mandum inan, kupi dan segala macam, kanto jih inan di Aceh, dipeugét keu nira padub hasil bumi Aceh dalam per tahun. Hasil jih dubnoe sekian ikeu, 70 ditinggai untuk Aceh, 30 dijok u pusat. Di pusat nyan, tetapi nyan dalam perjanjian, beh, dalam perjanjian hana si pelaksanaan jinoe, hana si pelaksanaan kalau jinoe nyan hana pi. Tapi nyoe dalam perjanjian dah peugah. Nah. Nyan lagée nyan. Teuma, oh, jinoe hana dalam perjanjian dikarenakan Indonesia lagée haba tapeugah bunoe dikhianati MoU nyan. Oh, nyan awak tanyoe hana Dikhianati, Abi. Okey. Dikhianati tanyoe, Abi. Oh, hana yue. Okey. Ka. Abi, meunoe, Abi. Abi, meunoe, meunoe. Tanyoe cukup tertarik, beleh. Tanyoe cukup tertarik dan tanyoe ngiroe. Pakon han geumeungaku di ureuëng nyan? Geutanyoe ka dipeungeut. Nyoe. Tanyoe. Kangah, kangah. Jinoe meunoe, Abi. Jinoe Abi contohi wali ataupun Abi Mualem ataupun ureuëng nyang rayeuk di Aceh nyan. Hai, bèk lé kamoe empat bagi droe empat lé até dalam sibuleuen. Peue meusu? Hai tem su lé Abi. Dan tanyoe tajak buet, beutôi-beutôi tajak buet, tacok nanggroe tanyoe. Tapi awak nyan hana, jih nyan pike keu Abi. Makanya hai meusu nyan hana peuharap lé nyan. Teubuku, cok buku MoU tipak lam laôt di gudé tu. Nyan awak nyan meunan meusu meunan droe, Abi. Oke, jinoe meunyoe dimeusu lagée nyan, jinoe meunoe mantong. Nyoe miseue jih bék poka. Nyoe lôn tanyong, nyoe droeneuh ka neupeugah nyoe tipak MoU nyan. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Uroe nyoe droeneuh ci neupham siat meunyoe droeneuh posisi Malik Mahmud. Oke. Keusalahan droeneuh bak masyarakat, lôn masyarakat. Beuh, lôn masyarakat. Atawa lôn kheun laju lôn kombatan. Nyoe lôn kheun lôn ureuëng kombatan nyang paleng bangai. Kangka, droeneuh Malik Mahmud posisi. Phon dilée ka bocor bahwa teken MoU neujak Helsinki nyan ateueh otonomi khusus. Lôn tanyong bak droeneuh bak Malik Mahmud, peue neupeugah bak kamoe nyoe cara tacok merdeka diplomasi hana lé tamuprang? Ka saboh. Dua, neuyue koh beudé kamoe, ka neupeurintah neuyue koh beudé kamoe. Ka meujok beudé. Dua. Alheuh nyan beukaih kombatan na neubi. Sampoe uroe nyoe kamoe payah meuapot sawét keu droeneuh. Uroe nyoe hai wali hai neujak bak kamoe nyoe neupeugah, geutanyoe ka keunong tipée ya. Jok pulang, kontan lôn jaweueb lôn sibagoe kombatan, jok pulang beudé lôn nak kumuprang lom uroe nyoe. Meunyoe droeneuh posisi wali uroe nyoe neujeuet meungaku bak beukaih TNA nyan bahwa lôn ka salah uteken di dalam nyoe neujeuet. Hai teujeuet lé, hai teujeuet lé, Abi, pakon hai teujeuet lé. Itembak bak ulée. Nan jih Malik Mahmud, miseue jih lôn posisi lagée Malik Mahmud. Ka kupeungeut bansa Aceh uroe nyoe lôn sadar nyan, dikarenakan ka bocor. Ka ituléh lé Amit Awaludin bak buku nyan, sehingga 3000 boh buku nyan jiteubiet ibeudôh BIN, Badan Intelijen Indonesia Negara Indonesia. Dikheun bak Amit Awaludin, walaupun jih bék ka peuteubiet lé buku nyan, ka jih meunyoe jiteupeue lé bansa Aceh idrop. Jiteupeue lé kombatan imuprang lom nyan bansa Aceh. H2O ho jinoe Abi, Abi ho geuh nyan H2O. H2O. Hamid. Angkeu Hamid. Angkeu. Ho geuh nyan jinoe. Kan, jih Farhan Hamid laén. Nyoe Hamid Awaludin juru runding Indonesia. Awak Sulawesi, awak Jusuf Kalla. Juru runding nyang saboh ka maté. Farid Husein. Jadi, nyang keuh jinoe ka ituléh nyang keuh jih ibeudôh BIN, Badan Intelijen Negara. Jadi, di-stop buku Hamid Awaludin, maka jih hana jicetak lé. Damai, dan buku Damai Aceh nyan. Jadi, rupa jih undangan ban tabaca, undangan hinan, undangan otonomi khusus. Watèe dijak nyan. Jadi meunyoe droeneuh posisi Malik Mahmud uroe nyoe, neujeuet jak peugah, neujeuet jak peugah bak kombatan nyang ka pheng pho jinoe awaknyan nyang kujrai kah, mama yah-yah kah na lé, hai nyak hai, hai adoe hai, hai cucoe hai, bancam lah neukheun. Tuan keuh neupeurayeuk, lôn ka salah kuteken bahwa geutanyoe ka dikhianat lé Indonesia. Neujeuet. Padahai teujeuet dari dasar phon mantong ka beutôi-beutôi peungeut, ka dikhianati wali.